Słuchasz audycję na Widniku Kasieba, a ze mną w studiu jest Krystian Andrys Kłewści z Akademii Nożny Balek Kasubian. Witamy nas od po krócej pauzę. Witam bardzo serdecznie. Na początku, zanim rzeciem pewna o tym, czym się zajmuje Akademia Nożny Bale, jaci rocznicy są przejmowani i tak dalej, to tak krótko może to jak no ekspert Nożny Bale, jak po ostatnim meczu reprezentację Polski. No, bardzo przykro, że Polska przegra wczoraj mecz z Meksykiem, ale myślę, że to jeszcze nic nie znaczy, bo wielu rezerwowych graczy wczoraj grało, nie było najważniejszych piłkarzy, którzy wczoraj grali. Ja myślę, to by bardziej mądro brzmiał, jakby też tak pewna te lepę tak skrzewił, ta gamba i to ci mądrzejsi wtedy. Ale dobrze, no mnie sobie wydawało, że oni to wszystko polega na rozgrzewce. No ważniejsza jest rozgrzewka, ja w jedno przedmecza tak na rozgrzewka bierze fikołka robia, później go wypija i to so graje fajnie. No ale dobrze, jak idzie Akademia Nożny Balek Kasubian, no bo o tym między se godumę wiele młodszych zawodników na boisku możemy obezrzec i jaci tam rocznici grają? Najmłodsi tu mają 5 lat, to jest rocznik 2012 i młodsi możą też się zgłosić. Jest kilku chłopców, którzy mają po 4 lata, czyli to jest 2013 rok, tam jest 2-3 tacich. I potem są rocznik 2011, 2010, to jedna grupa, bo mamy dzielimy na 3 grupy, które są po 2 rocznici. I to jest grupa 2010 i 2011, to jest to taka jakby środkowa grupa, można rzec, na wystrzutku. I najstarsza grupa to jest grupa 2008 i 2009, zdecydowanie urodzone w tych latach, czyli 8 i 9 lat, to jest nasza najstarsze karno. To jest. I w siatce trenują w Bulsiewie, tam na boisku prze szkole, ale teraz no i wiedzę, i upłegłe daje Guersio, no to na hale te treningi są odbywają. Jest pytanie, to jest do knopów, do miesiąnych grepów, jak? I tak, treningi odbywają się w Bulsiewie na to jest ulica Szkulno, nowe boisko dane w tym roku po remoncie i tak, to można są grać i knopi i białci mogą grać też, ale w większości tu jest większość chłopów, ale jedna białka dziewczątka se pojawiła, także zapraszamy też. No dobrze, no to wszystkich zaprosimy do tego. Można zazdrzec Akademia Piłkarska Kasubian przez C pisany i przez 2S na Facebooku, tam wszystkie informacje też analizy. A z Krystiana Andrys Kłewści myśli o tym, jak sparuanciec Kasiebi z nożną balą, jak to wszystko razem ze sobą graje, jeść płego do małe, stanita z nama.